tia chu poi chuong naw. Saron khuo ringot ni lo, Dima Hasao Mahur ruom sunga sa sung soisak hne saw taka nang bei a na hi. Aw. Top experience a nang bei a na hi. Hi ka ti e. Hi, keini hi lai um po hi fatu, tuta ṭuma lungphunna Upa Simrosima nuhmei lungphunna dinga program a na hi vawisun. Hi sia kan thaw zinga mihriem fatuhai hieng zat hi kan tam. Tuna ril buoipuiin um, sa thaw pum, a lu buoipuiin um. Nuhmei sung pawl khawm an um zing a, fa pawl khawm an um zing. Tun hi zo un, fatu leader tak in thu hung hril nawk ding a na. A hung mek a hi. Pathien zara dam chun chu mihriem khawm tun ruoihai khawm pui taka buoi chai ding a ti na. Hi a hung ta, fatu leader tak. Mihriem khawm 400, 500 bawr vel ruohmanna siem a nia. Vawisuna kan program hmang hi Pi Damneisiem kum 13/4/2023 khan chatuon ram mi lo lawisan a, vawisun tarik 11, thla 4, kum 2025 hin a lungmawi a hawngna nei kan hang tum a hi Upa Sima a nuhmei a nia, ICI Kohrana mi. Chu chu vawisun hin fatu hi mi 16 kan nia, hme sungtu ding. Chun bu sungtu ding mi pasari. Thingpui inlum mi pathum, hnalatu mi pasari kan nia hi, rawngbawltu vawisun hin nasa takin zingkar a inthokin kan buoipui a, theitawp kan suo a, mipui khawm mi 400 bawr vel chu Chawngpuhaiin an intuong a hi vawisun hin. Chuleiin chun hme sungtuhaiin nasa takin hi bel sari bel riet vel hme khawm kan hang sung ding a, chun a sung khawm um a ta, chun nga khawm um a, a dang dang khawm, arsa khawm um a nih. Vawisun hin fatuhai khawm an hne saw em em a, zingkar dar 5 vel a inthok khan kan ṭan a sin hi. Tuhin sana zuk ina dar 10 le minute 35 chau a nia. Amiruokchu hi thlai kan sung an ta. Chu tawpa chu hne saw deu a chu kan hang buoipui a na. Chun vawisuna kan sa that hi vawk pahni kan that a. Chun a kg khawm kan lak sa, kg 20 kan lak sa, vawk pakhat a chun 78 um a. Chun vawk pakhat chu kg 50, a sunghai ṭhang lo, a luhai ṭhang lo ni chu zat chu a um a nih. Coca-Cola khawm an hung sem a hi, vawisun hin hi a ril khawm pahni hiel a nia, hi an hne saw em em a hi. Pu Satanan a hi a ril thaw pawl, hin a hnung tieng pang hin an sung a. Hieng tieng pang hin an sung a, chun saw tieng sawn bu an sung a nih. Bu sungna um a nih. Tuhai thingpui sem ni awm tak a nih. A zuk la ngei tih. Tuhai an nih, vawisun lungphunna le inzawma tuhai fel deu deu, tu pathumin thingpui tieng pang maw an phur a nih. Em hotu hi, hmasung hi a hmin ta hoi ba khan. Inhnik thei an ti e, vawisuna lungphun sa. Bu sung tieng pangngai ti em chanchin. A bel iengzam in sung ta? Fatuhai nekin an charin rang a hoi ngei ni bu sunghai. Bel nga. Bel nga an sung zo an ta. Vawisuna nuhmei bu sunghai an fel khawp el a nih. Par khawm an suk kang naw ti dingin a um a nih. Oh, ama hi fatu, bu sung tieng panga leader a na. Iengzam an na bu sunghai hi? Kan rem pasari vel. Zate farhai ni awm tak an nih. Oi. Ni lo maw? An nuhmeihai lem. Zuon thlain sung ngai naw an ti chu. Oh. An nuhmeihai bawl ka nih. Zate nuhmeihai. Oh. Saron Zate nuhmeihai an hang sung a na. Vawisuna bu sunghai hi. An pasalhai. An suk thlai hle ning a tam phal taka. Nupui laia fel pawl vawng an ni ti ta la. Ka zuk lak ding man ka kai. Ka thiem naw bawk ke. Zate nuhmei laia fel ṭhal an hung thlang suok ni awm tak a nih. Fel ṭhal kan ni vawisuna bu sung thiem. Oh, bu sung thiem. Number one vawng kan ni tawp. Mahur ruoma bu sung thiem. A panam bak ni ta lo ka sung level a khawm. Mi 500 fak ding an sung zo der an ta, tun dar 12 an ri naw na. An sin an hne saw khawp el. Hi zo hin fatu hme sung tieng panga an ṭhangpui nawk ding ni awm tak a nih. Oh, an ṭhangpui nawk ding a nih. Tul chun. Hme pak chak a ding, hme pak chak a. Mual khawpui a inthokin Pu Sawmvel Zate. Ama mi sung um a nih. An nu Hriatzingna lungmawi hi an inkuoma hin phun a ni a, hi hi hun ser hi lungmawi hawngna hun ser hi Pastor Robert-in hun hmang a ta. Chu zoa hun ser program hi hall-a hmang sunzawm a ni pei ding a nih. Remchang dan ang pei khan lo ngir ei ta. Lunghawngna hun ser ei hmang dan ding ei program hung suklang ka ta. Hmasa takin hla pakhat hla ṭhuoituhai khan hla hung lang an ta, sakna nei ta, chu zoa chun Pathien thu tiemna hung nei ka ta, chun lunghawngna le ṭawngṭaina hung nei ka ta, chu chu ei inhmang dan ding ning a ta, chu zo tieng chun hall tieng program kha ei sunzawm pei ding a nih ti chu ei hung puong a nih. Le hmasa takin hla ṭhuoituhai khan hla hung lai sien la. Ei nei zo pha le photo session a um ding a nih ti chu ei lo puong a nih. inneituhaiin hung conduct an ta, hi lai program ei hmang zo le khi tieng, hall tieng ei ṭan kara photo session a um ding a nih. Pathien thu hung tiem ka tih. Hi laiin hrilna kan nei tum bek naw a, san chu hall tieng hun pek kan tho leiin hall tieng ei hang hril lem dinga ngai ta, tawite hrilna hung nei ka ta, chun ṭawngṭaina, thawngna nei ta, ṭawngṭaina le malsawmna hung hril ka ta, hieng laia ei hun chu ei hmang zo el ding a nih. Genesis bung 35 chang 16-a Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Genesis bung 35 chang 16-a. Chun Bethela inthok chun an fe a, Ephrath tlungna ding chu hla rei a la ni a. Rakil chun nauha an voi a, na deu el hin an voi ta a. Chun na taka an voi lai chun nau dawm mi chun, "Ṭi naw rawh, nau pasal dang i nei ding a nih hi," a ti a. Chun a thlarau a suok ding lai chun a thi ta si a. A hminga chun Ben-oni a sak a, a pa ruok chun Benjamin a sak a. Chuongchun Rakil chu a thi a, Ephrath lampuia chun an phum a. Ephrath chu Bethlehem a nih. Chun a thlan chunga chun Jakobin lung a phun a, chu chu tu chena Rakil thlan lungphun la um chu a nih. Pathienin a thu ei tiem mal mi sawm pek raw se. Le hi taka ei zuk hmu chu Jakobin Rakil a nuhmei a dit em em el a thi a, lung a phun a nih ti hi ei hmu a. Bethlehem-a inthok a fe a, Ephrath tlung ding chu hla rei a la ni a. Chu taka chun Rakil chun nauha na deu el hi an voi a, ti ni. Na deu el nauha an voi a. Nau, ṭi naw rawh, dang i nei ding a nih hi, a ti pek a nih. Nau pasal hi nuhmei nekin an na hlak, an na hlak chu ning a tih. Hi nau dawmtu khawmin ṭi naw rawh, nau pasal dang i nei ding a nih, a ti a nih. Chuongchun Rakil chun a thlarau an thla ta a. Chuonga a thlarau an thla lai chun a hming dingin Ben-oni a nau hminga chun a sak a nih. Ben-oni ti chu nau hming lungngai hlak tina ni chu. Nau lungngai hlak, ka nau lungngai hlak tina a ni a. A pa ruok chun Benjamin a sak a. Benjamin chu ka kut changtieng nau tina a nih. Chuongchun Rakil chu a thlarau an thla ta, a thi a, lampui Ephrath panna lampuia chun an phum ta a, ti ei hmu a nih. Eini ruoi chu ni sien la, ei panna ding kha, a ruong kha ei tawl tlung ka ring a. Hnung tieng ei kir amanih, hma tieng ei tawl tung amanih khang ang khan ei thaw ka ring a. Jakobin chu lampuia chun a nuhmei Rakil a hmangai em em el chu a phum a, a thlan lung a phun a nih. Thlan lung phun hi tu laia ei thaw fawm el a ni naw a. Hi Bible, Jakob hai hun lai deia an lo thaw an tah ti hi ei hriet a. Chuleiin vawisun ni hin hi lung ei phun hin Pathien ropuizie, Pathienin a mihai, a nauhai lungngai taka ei um, beidong taka ei um hi, hieng ang thlan lung phuna ei hmangaizie ei suklangna dinga hieng anga ei thaw hi Pathien khawmin hi Jakob ziek ei tiem bung 35 chang 20-na khan Pathien khawmin ṭha a ti ni chu. Pathien dit dan khawm a nih ti hi vawisun ni hin ei hriet a. Chuleiin a thihai hi ei tawpna chan naw ni, ringtuhai ei inṭanna a nih. Van kawtkhar ei lut theina dinga poimaw em em el ringtuhai ta ding chun thina hi a nih. Chuleiin vawisun ni hin hi hnuoi tieng ringawt ei thlir chun ei beidong a ta, a tur khawm ei thiem naw ding a nih. Ei ngaituonahai hung thar a ta, ṭapna ding dam ei hmu ding a nih. Amiruokchu chung tieng thlira, hi ei nu lung, ei pi lung ei phunna in chung tieng thlira ei hun ei hmang theina dingin Pathienin a thu ei suklang ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Le damna ei siem hriet zingna dinga lungphun hi Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. A thuziek tiem ei tih. Kan ngai em em, chunnu mi hmangaitu Damneisiem, kum 72. Sungkuo hlim taka cheng zo a, damlai hringnun bi zai rela, hringnun kan hmang mek lai, ni 13, thla 4, 2023 hin, van kona dawnin, Pathien kuom tieng a mi lo inlawisan ta. A sulhnung suiin ṭap lai bang kan zuom nawh. Hnuoia ṭapin inṭhe inla khawm, vana ei intuok khawm nawk ding a nih. A nauhai, Thangrohau, Lalchawngmawi, Ruthi Lalhmukdik Let, Lalhniemkim, David Rochunghnung, phuntu, Upa Sumrosiem le a nauhai, phun ni, ni 11, thla 4, 2025. Le tuhin ṭawngṭaina lo nei ei tih. Lalpa kan Pathien, Pathien ropui le inzaum, vawisun ni hin hun dit um tak el i mi hmangtir leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Lalpa kan Pathien, hi khawvel hi kan inzinna ram a ni a. Hi khawvelin Lalpa, sung le kuo khawm kan inṭhe hlak a. Amiruokchu nangma kuom kan tlung pha chun thina um ta naw a ni a. Inṭhena um ta naw ding a ni lei khawmin kan lawm, lawmthu kan hril che a nih. Vawisun nin Lalpa kan unau dit um tak el Pi Darneisiem, ama hriet zingna lungphun hawngna hun ser, Lalpa dit um taka i mi hmangtir lei khawmin lawmthu kan hril che a nih. Hieng laia fe khawmtuhai po po kan reng elin Lalpa, hi lungphun hawngna kan neina inthokin nangin kan kuoma thu mi hril pek la. Ringtuhai Lalpa, thlan hi kan tawpna a ni naw a, van kawtkhar inhawngna Lalpa Jakobin a nih a ti ang khan, chuong tieng chu Lalpa kan lungril Lalpa thlira, vawisun ni hmang thei dinga mi ṭhangpui ding che lunginsietna kan ngen che a nih. Hi lungmawia thuziek Lalpa a tiemtu taphawthaiin i malsawmna an dawng a, nau le te, sung le kuohai khawma Lalpa, an nu dam, a felzie dam, i hmangaina Lalpa a suklangzie dam, hi lungphuna inthokin Lalpa an hmu theina dingin lunginsiet takin nangin hi lungphun hi i ropuizie tarlangna dinga mi hmang pek ding chein i lunginsietna kuta kan inhlan che a. Mihriem i siem a na, sie thei khawm a nih. Lunginsiet takin Lalpa, hi lungphun hi nangin mi enkawl pek a, mi veng pek ding chein i lunginsietna kan ngen che a nih. Nau le te, sung le kuohai po po Lalpa vawisun ni hin nangin i thlarauin pawl la. Lalpa vawisun ni hi lungngaina le beidongna el chau ni lova, vawisun ni Lalpa hun poimaw tak el Lalpa a nih ti hi anni tieng panga nangin inhriet thar tir ding che khawmin i lunginsietna kan ngen che a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista lunginsietna, Pa Pathien hmangaina, Thlarau Thienghlim pawlna le keithuoina dit um tak el chu ei renga chunga tharin hung tlung pei raw se. Le, thlalakna hun ei hmang ding a nih a, hi lai. Le, tuhin, hawng ei tih le. Lunghawngtu, tuhin le. Thlalakna hun ei hmang ding a nih a. A hmasa taka dingin vawisuna ei lungphun Pi Damneisiem.